modimo wa kutlwelo botlhoko. Re a leboga rra yo tletseng tshwaro le poloko. Re a leboga rra yo tletseng phodiso, yo tletseng lerato, yo tletseng pepetletso le nametso. Modimo wa rona re simolla tirelo ye mo kgweding e Sontaga sa bohelo sa kgwedi ya Agostese, kgwedi ya bomme. Modimo wa rona, bomme, mosadi wa letlapa, mosadi wa kgagaripa, mosadi wa sebele. Mme re tla reetsa lefoko modimo wa rona leo re kopang kgosi ya kgalalelo gore o re etelle pele o re boloke ka Jesu Kriste morena wa rona. Amen. Moreetsi re buisa mmogo Bakorinta wa ntlha kgaolo ya 13 temana ya 4 re ya maka ya bosupa le ya 12 se ke lefoko la morena. Ka leboga Bishop moreetsi wa Motsweding FM. Lekwalo leo le tlhalositsweng ke mo bishop wa rona ke lone la le Bakorinta wa ntlha kgaolo ke ya 13 re bala temana ya 4 go fologela mo moya o tla re laelang teng. Ke a buisa lorato lo bopelotelele, lo bopelontle, lorato ga lo fufege, lorato ga lo ipoke, ga lo ikgogomose, ga lo boatla, ga lo ipatlele, ga lo gakale, ga lo sale bosula jwa motho morago, ga lo itumelele tshiamololo, mme lo itumelela boammaaruri, lo iphapanya di dilo tsotlhe, lo dumela dilo tsotlhe, lo solofela dilo tsotlhe, lo itshokela dilo tsotlhe. Temana ya 12 le re e re gonne gompieno re bona dilo mo seiponeng di le letobo, mme ka motlao re tla di bona sentle jaaka difatlhego di lebanye. Gompieno ke tlhaloganya ka bontlhabongwe, mme ka motla o ke tla itse gotlhe jaaka le nna ke itsewe gotlhe. Le ke lentswe la modimo, dijo di a bola, diaparo di a gagoga, mme lona le tla dira ka bosaenkae, ebile ga le kitla le fitlha le sa dira tiro le be le boa fela. Bishop wa Gibrain re a leboga morena wa kagiso a go tsholetse, ebile a go tsholeletse sefatlhego sa ona go ne kagiso gore buisetsa lefoko la ona. Moreetsi ke a go amogela wa Motsweding FM konka bokamoso mo tirelong e ya gompieno Sontaga sa bohelo sa kgwedi ya Agostese, kgwedi ya batsadi ba rona, kgwedi ya bomme, kgwedi ya bomme basadi. Mme re a leboga mothwadithero wa rona wa re lerato la boammaaruri, lerato la nnete. Moreetsi re tsile go bua mo mosong ono wa letsatsi o morena thusa ka selo seo batho ba se ratang di-brain, mme bontsi jwa bone ba sena sone. Ga gona ope yo a batlang go tlhoiwa, batho ba batla go ratwa, batho ba batla go tsholadiwa, mme bontsi jwa nako batho ga bana lerato, ba bangwe ba tletse dikgokgo mo dipelong tsa bona. Mme re kopana moreetsi yo rategang wa mosong ono wa letsatsi le moapostolo Paulo a tlhalosetsa bothego ya Bakorinta ka botlhokwa jwa lorato. Moreetsi yo rategang, ke kopa gore o atamele mo sealemoyeng sa gago o reetse mantšhia a gompitšeno. Moapostolo Paulo a re le fa nka bua dipuo tsa batho le tsa bankgele, fa ke sena lerato ke tshwana le tshipi e tsosang modumo, ke tshwana le tshipi ya simbala eo e leng modumo fa e letswa moreetsi yo rategang. Mme moapostolo
lorato ga lo mabela. O Morena thusa o le tshabe moretsi lerato le le mabela le le maembo le le ikgogomosang. Ebile moapostolo Paulo gape moretsi a re lorato ga lo ikgogomose. Batho ba bangwe ba rata go ikgogomosa, ba ikgogomosetsa motho a le mo leratong le yena. E ka ne le lerato la monna le mosadi, e ka ne le lerato la ditsala, e ka ne le lerato la lekau le lekgarebe, e ka ne le lerato la mosadi le ngwana, e ka ne le lerato la ditsala, e ka ne le lerato la badiri mmogo, e ka ne le lerato la barapedi mmogo, e ka ne le lerato la batho bao ba leng mo lekgotleng mmogo. Paulo o re gakolola gore lorato ga lo sale bosula jwa motho morago. Ba teng moretsi ya o rategang batho ba o reng ga o mo diretse bosula, go gongwe phoso eo o e dirile o sa lemoga. E re mo morago ga dikgwedi, mo morago ga dingwaga a ba go gopotsa gore kana o kile ba ntirela bosula jo bo ntseng jang. Lorato la nnete moretsi wa motsweding le a lebala, le a lebalela. Lerato la nnete le bua jaaka moapostolo Paulo a kile a re ke lebala tse di ko morago ke gagamalla ko pele. Lorato ga lo sale bosula jwa motho morago. Moretsi o rategang lerato la boammaaruri, kana ba teng di-brain bao e leng monna le mosadi ba kgonang go fetsa kgwedi ba nna mo teng ga ntlo ba sa buisane, ba suma hela, ba hetana hela jaaka ete motho ga a bone yo mongwe. Lorato la boammaaruri ga lo mabela. Moapostolo Paulo o tswela pele moretsi a re lorato la nnete ga lona lefufa. Ga o rata motho ga o kake wa mo fufegela, fa o rata motho ga o kake wa nna mona mo go yene. Moapostolo Paulo o tswela pele a re lorato le na le nnete, lorato la boammaaruri ke lona la re buang ka lona moretsi yo o rategang. Marato a batho mo nakong ye a na le di-condition. Marato a batho mo nakong ye a na le mabaka a gore ga o sa nnele se ga o kitla o bona se. O Morena Jesu a ko re thuse. Marato a gone jaanong jaana moretsi o rategang ke marato a senang nnete. Ke a tla ke utlwe moopedi wa mongwe a re ke a le tshaba lerato la mogala. Lerato la boammaaruri ke lona leo re buang ka lona. Ba bangwe moretsi yo rategang ba go rata jalo ga o santsane o bereka, ga o santsane o tlisa tšhelete, ga o santsane go le monate mo teng ga legae, ga monna a santsane e re a kokota a ba a kokote ka leoto a tshotse grocery e tletse mo matsogong a gagwe ga mmereko o fela. Go nna bothata le ditshwanelo ga o di bone, ka gore jaanong tseo tota-tota di neng di ratiwa ga di tlhodile teng. Ga o ne o bereka o ne o bediwa sweet pie, o ne o bediwa my darling my love, o ne o bediwa gote rragwe sonono. Ga jaanong mmereko o fedile ba go raya ba re selo ko wena, ba go raya ba re banna ba bereka, banna ba kwa tirong, wena o thola wa rametse letsatsi, o thola wa tlhame. Lerato la boammaaruri, lerato la nnete
ke le re le ha go le tlalanyana o bontshane o bidiwa darling. Bishop o bona mo lekolong le ha o no ya go tlase le lona gona le mo ke ratang teng mo reng le rato le itshokela dilo tsohle. Bishop ke go pa tshwarelo hle ke ha ke go khopetsa o santse o ruta re tshwanela ke gore re fete ka fa